Ajawui khamataiya paobing. 56ka Arkhel General Conference cum Sports Meet Langtangli haophok haira. Ukhrul Town Phungreitangli khalei Old Fishery Quarter chuikupta haira. 14 Northern Liangmai Sports Association, Chakha Senapati District li aya haophok haira. Leikhayā ngathor. The Tangkhul Express News, Chairin Ronrona pāmidalei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. 56ka Arkhel General Conference cum Sports Meet Langtangli haophok haira. Raphei Katamnao Longwui kazip chi Education for Quality Life kaji hina tuikui sāda mayondalei. Kazip chi Arkhelna organize sāmi, Langtang Katamnao Longna host sāmilaga ajawui tarik 22li kupsangra. Kazip chili Arkhelwui federating units 25 kāda sharuk khuidalei. 45 Chingai Assembly Constituency wui MLA Khashim Vashumna masowo sākida leisai, kha Model Code of Conduct leihaoda mavāpaithuwa. MLA Khashim Vashumna kazip chili mikhavā paoli ringkaphā phongshokda Rapheinao saikorali matailāk eina ngaran ngayei sākhamibingli mayākhangai phongshoka. Ana mashā mavāzangrarlala kazip chili awui Rapheiyan spirit ngasodalei kaji hāngda sportsmanship kala team spirit li khayāshilu kaji hi hāngchiphunna. 56ka Arkhel General Conference cum Sports, Cultural and Literary Meet 2022 wui monument la shunda GADC Ukhrul Caretaker Chairman Dr. Yaronso Ngalungna lanmiya. Kazip chiwui haokaphok ranyei chili New Tusom Katamnao Longna ngashanwui khamathā chitheida pheichak haolala sāchitheiya. Ayāwui ranyei chili Ukhrulwui CMO Dr. Kapangring A Shimray kala TRTA wui Project Official Ngamreiwung Luithui anila khayāwo sāda vāzanga. Tangkhul Naga Wungnao Longwui President Ramnganing SA la vāzanga. Arkhel General Conference cum Sports, Cultural and Literary Meet wui haokaphok kanchuithei ngahānli reigning champion Pei Katamnao Longna Chingai Katamnao Longli langkhai 2-1 eina yuihaowa. Match kakhaneli Marem Katamnao Longna Phungcham Katamnao Mayar Ngala Longli langkhai 5-0 eina yuihaowa. Arkhelwui ranyei chili kanchuithei, volleyball, folk song, haopheichak, thingnei rikhangakhuN, shaokakhaning hikathā zangla ngaphat ngayei quiz, declamation hikathā zanglaga apong ngateiteidawui eina ngahānkhui kādalei. Ukhrul Town Phungreitangli khalei Old Fishery Quarter chuikupta haira. Kalāshat chi achonthang zingthan lam kashokna. Mei kathāda chuishokphok khala horzak kahai maram matheimana. Old Fishery Quarter chili shimkhur khanishi pamkasāna. Mi sākaza mashokmana, kha shim chuikupta kahaili zangkasā shimān kahai otman kayākha sāni khala kaji maphākhuiranga. Fire Services Team na panglāk eina hotnālāka, kha fire brigade akhamang kajiwui tarala kuphaida mei chi mafukhuirarthuwa da hānga. Fire brigade tara hankhui khavai station hankhaung atamliva huinā hairasāya da hānga. Chuitā kahai quarter chili pamkasā shimkhur khani chi akhana Ringwuinao AS Somingamshi, akhana Sordeinao Ringamshang Atharishina. Ukhrul Times wui pao athishurda mei chi Ringamshang Atharishiwui shong eina chuikashokna da AS Somingamwui preivana hānga. Shim kachui atam chili Athariwui shim chili mayarnao akhamang leikasāna. Kala mei kachui chiwui eina mipā chi yāmhailaga mahanungranga da hānga. Mipā china khongnaila Somingam AS chilila mei chuidalei kajila mahāngla thuihaowa jidalei. Fire brigade na mei khangafu otsakli makapenla Somingam AS wui shimkhurna phongshoka jiya. Ashiwui shim chiva kankhui kapaina, mei chi Somingamshiwui vak marāchuiranglakha, kaja mahuināranglakha fire brigade chi compound vak zanglaga shim chi kankhui khavai ngakaowa. Kha manganāsangmila shimchopāli tara herda pamhaowa da maringkaphā phongkashok pao chili hānga. Pao samkaphang thākha chiwui mibing china Ukhrul Police eina 6 Manipur Rifles li ngakaovālala marāthuwa jiya. 14 Northern Liangmai Sports Association Chakha Senapati District li aya haophok haira. Chiwui haokaphok Ranyeili 43 Phungyar AC NPP intending candidate Ashang Kasarna masowo sāda vāzanga. Sports kazip chili Liangmai Khuwang 16 eina club makana sharuk khuida shanaowui kanchuitheila zangda ngahān ngarokda lei. Masowo Ashang Kasarna khamatuili hānga, Imphalli building khamathāthā kasā kala chikathā mangli concentrate kasā chili Manipur reikasang mahomana, kha reikasang kaji hi village level kala border li khalei, khuwungbingli infrastructure mathāda khalei, connectivity mathāda khalei tharan reikasang kahona da Ashang Kasarna hānga. Aja 21st century rāhailala power mei connection maleila khalei hi sorkarwui maikashina kala ithumwui politician sāda khaleibing khi sāpamda khalei khala kaji Kasarna khangahān sai. Ithumwui youth bing miwui ngaleili ot sākazatliva pung chishat tharā ot sāya, kha ithumwuili hankhaungliva pung khani kathumla masāngaimana, kala chi mamashungmana, chithāda mapam alu kaji Ashang Kasarna kasatsanga. Ara ithumwui atamli reikasang khuirāsa jiakha youth bingwui pāngli leihaira da masowo china hānga. Sports ranyei chili AZDECS Sports Manipur wui Doctor Paramananda Thangjamna khayawo sā, kala Manipur, Nagaland and Assam Liangmai Sports Association wui President Stephen Chawangla vāzanga. Tangkhul Shanao Longwui 43ma Annual Conference cum Assembly rākhara Marun February kachāngwui tarik 22 eina haophokda 25 thang Khamlang khali sāra da langchin sāhaira. Shanao Longwui kazip chi rākhara state election wui atam mavaoshokrang sāhaoda atam makakpaila rāhai kasāna. Covid mimao atam sāhaokada Annual Conference cum Assembly chili unit avavawui eina mi 20li malangla chihorāmilu da Tangkhul Shanao Longna kashichat sāda lei. Aruirui Tangkhul Shanao Long office phungvabing tenure paihaoda ajawui kazip chili phungva kathar kapangsangki kajina. Phungva kapangsang khavai Annual Assembly kazip chili election sāra kala chiwui vang mi kachivana thuklāk eina machukmida seihāli phaningungmiserlu da Shanao Long china poda lei. Tangkhul Shanao Long Riyan Review wui vangla rākhara Marunwui tarik 1 thang TNL Hall li kazipra jiya. Chithang Tangkhul Shanao Longwui unit kachiva kala member kachivana rāzang khavai welcome sāda lei kaji hi Tangkhul Shanao Longwui Secretary Lungreila Jajona paomiya. Mabithel New Gen Farmers Club na Chadong Maphao khali lui khavānaobingwui vang awareness program akha rungmihaira. Ranyei chi Institute of Cooperative Management, ICM Imphal li ngashiklaga sākhamina, kala chili rabi seeds la yaomihaira. Awareness ranyei chili ICM Imphal wui Director in Charge K Joychandra Singh na resource person sāmida SHGs kala Farmers Club li sharuk kakhuiwui kankhana maramli hāngchitheiya. Thoubal KVK ICAR wui retired program coordinator Doctor M Thoithoi nala natural farming wui maramli tamchitheiya. Ranyei chili farmers 28 vāzanga. Vākazangbing chili theishirai pamachi yaomihaira. Chili kopi thā, hawai tharak, khamathei machi, kala multi-nutrients fertilizers tangda yaomihaira da Mabithel New Gens Farmers Club wui Chief Coordinator Ningkhan Napoleon Shaizana hānga. Manipur Director of Institute of Cooperative Management na chikathā ranyei sponsor sākhamiwui vang farmers community wui mathun eina Napoleon Shaizana ningkashi tarākha phongshok haira. R&D Institute and Aviation Academy li tamkhavai walk-in interview sākida leida lei. International air hostess, airport operational staff, kala ground handling hikathāwui vang training khami kachāng chishatwui course institute chili miki kachina. Aviation industry li ot sākhangainaobingli institute china yangsangmida 99% placement assistance record leiya jiya. Ningkasangnaobingna mingchan sākhavai 7005970470 maningakha 813209225 la 9362106361 lila call kala message sāvāpaira. Training course chi class 12 kupkahainaobingna zangkapaina. Hāngda khaleiwui vang walk-in interview chi achuwui tarik 24 thang sāra. Atamna ngathor pung 9 eina ngazin pung 4 eina tangda. Apamna Shalom Cafe, Wino Bazar Ukhrul, hiwui vang mingchan sākhavai ajawui tarik 22 eina tangda atam midalei. R&D Institute and Aviation Academy wui office hi Singjamei Yumnam Leikai, opposite Imo Filling li khaleina. Kala chi Ministry of Corporate Affairs, Government of India na recognize sāmi kahai institute na jiya. People's Liberation Army wui mi khanili Indian Forces na kapthat kahai pao samphangdalei. Pao athishurda okshot chi Seinam Myanmar li ngakap khangarokli kashokna kala chili Indian 21 Para Commandos wui personnel akhala thihaowa jiya. Khangakap chi People's Liberation Army wui camp pamli achon tarik 13 thang kashokna jiya. India shipaina kapthat kahai PLA cadres khani chi Nongdamba dala kaho, Nongthamba kala akhalina Leijil hoya. Pao samkaphang athishurda encounter chi tarik 13 ngathor pung 4:30 shikha atamli haophoklaga ngathor pung 11 vāshunga da hānga. PLA cadres bing chi physical exercise training sākasāli 21 Para Commandos personnel bing china special operation sāda camp chili raid rākasāna jiya. Chili thikahai Para Commandos personnel akhawui AK-47 rifle masamphangla leidalei jiya. Okshot chiwui maramli Indian Security Forces wui shong eina ranu, PLA wui shong eina ranu, khi official statement release kashok masamphangmana. Achonthang Bikaner Guwahati Express train accident shokda mi chiko thisang haira. 36 kāda sāzi haira. Railway Minister Ashwini Vaishnaw na Bikaner Guwahati Express train accident pam chili vāyanglaga locomotive chiwui akapli kashoi leisāya da hānga. Kalāsha chi West Bengal wui Jalpaiguri district li achonthang ngazin kashokna. Accident chi kathāda khiwui vang rāshok khala horzak kahai chiva engine wui equipment phailaga theinaora jiya. Sāzi kahaibingli Railway Minister na arishangli vāyang haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. 56 Arkhel General Conference cum Sports Meet Langtangli haophok haira. Ukhrul Town Phungreitangli khalei Old Fishery Quarter chuikupta haira. 18 Northern Liangmai Sports Association, Chakha Senapati District li aya haophok haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.